على اليسار. يلا بس تقطع البناء ارمي قذيفة باتجاه اليسار وارجع لعندي. يلا لشوف. يلا يا حسين، يلا يا حسين، يلا يا حسين. باتجاه الصنوبرة يا حسين، باتجاه الصنوبرة. يلا يا حسين قرب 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 يا حسين. قرب يا حسين. يلا الحقوا وسيم. البناء قرب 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 لسه ما قطعت البناء. قرب يا حسين، قرب يا حسين، معلش معلش قرب يا حسين. Проверка боем выявила наличие хорошо укрепленных позиций боевиков. Командиры принимают решение продолжить зачистку на следующий день. Thank you.
внезапно головной танк подрывается на кумулятивной мине. Thank you.
Thank you.
пехотинцев появились раненые. Танкисты должны помочь и прикрыть эвакуацию. Это очередная мина, одна из многих, которая пущена сюда из глубины Джобара. Часть здания, которое доставляло столько проблем пехотинцам, после обработки танками сложилась. Была замечена активность со сгоревшим танком.
Давай, давай. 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 Давай, давай.
ساكن تعال يسار يلا بس تقطع البناء ارمي قذيفة باتجاه اليسار وارجع لعندي يلا لشوف يلا يا حسين يلا يا حسين يلا يا حسين باتجاه الصنوبرة يا حسين باتجاه الصنوبرة يلا يا حسين قرب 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 يا حسين البناء قرب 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 لسه مقطع في البناء قرب يا حسين قرب يا حسين معلش معلش قرب يا حسين Внезапно головной танк подрывается на кумулятивной мине.
Проверка боем выявила наличие хорошо укрепленных позиций боевиков. Командиры принимают решение продолжить зачистку на следующий день.